Trek bro. Trek bro. Trek bro, itu belutnya bro. Dapat satu bro. Bro, strike lagi bro. Bro, lubangnya bro. Aduh. Strike bro. Strike bro. Ah, itu bro, belutnya kelihatan. Ini bro, belutnya bro. Oke bro, mantap bro. Strike bro, strike bro, strike bro. Aduh, besar lepas bro. Tuh, masih mau narik gak ini ya? Duh, besar bro. Langsung ditarik bro. Dapat bro, besar ini bro. Oke bro, mantap bro, udah dapat 3 ini bro. Ini mancing di sungai lokasinya bro. Karena sawahnya udah tinggi padinya bro, jadi mancing di sungai. Oke bro, lanjut bro. Ini bro, ada lubang lagi tuh bro. Kita coba dulu bro, mudah-mudahan ada lagi. Ayo. Udah ada bro. Lepas bro. Kita coba lagi bro. Tuh, nggak mau narik bro. Oh, masih ditarik bro. Lepas lagi bro. Masih ditarik bro.
masuk aja bro ya, susah nariknya soalnya. Terus pelan-pelan. Bisa bro. Besar bro. Ini bro. Oke bro. Mantap bro. Ayo masuk lubang. Nah bro, itu lanjut lagi, itu masih ada lubang. Bro, ditarik lagi bro, sampai ke dalam nariknya bro. Wih, dapat lagi bro. Bro, mantap bro, mancing pagi hari bro, lebih galak belutnya. Oke bro, lanjut bro. Oke, jangan lupa like, komen, subscribe bro, dan tekan tombol loncengnya juga ya. Oke bro, ya bro, ini lagi lubangnya ya bro. Kelihatan ya. Oh, strike bro, strike bro. Oke bro. Rasanya melung. Iya, ini bro, dapat lagi bro. Ya bro, like dulu bro, subscribe dulu. Ya bro, terima kasih bro. Lanjut lagi bro. Ada lubang lagi bro. Ditarik bro. Itu belutnya bro. Bro kelihatan bro. Itu bro. Oke bro, dapat lagi bro, minta like-nya lagi bro. Oke bro, thank you bro, lanjut lagi bro. Tarik bro, ditarik bro. Aduh, lepas bro. Coba lagi bro. Tarik lagi bro. Tarik lagi bro. Wah, dalam banget nariknya ini bro. Kita coba tarik bro. Berat bro. Wih, wah, lawan bro. Besar bro. Besar ini bro. Ya bro, like-nya lagi bro. Like-nya dulu bro. Mana bro? Dapat lagi nih bro. Ini mancing pagi hari ternyata lebih seru bro. Galak-galak belutnya. Baru sebentar udah dapat segitu bro. Ya bro, lanjut lagi bro. Bro, kita lanjut lagi bro. Sebenarnya hari ini tuh saya mancing belut pagi buat cari lauk sarapan ini bro, dan ternyata dapat.
ya di sungai ya, jadi dapat lauk pagi ini bro, lauknya belut besar-besar lagi. Oke bro, saya ingatkan lagi yang belum subscribe dan yang belum like, di like, subscribe. Oke bro, gak ada bro, kita lanjut lagi bro, sana bro, kita cari yang ada aja bro. Gak ada juga, tuh piye iki. Ayolah, terakhir ini, cacing terakhir ini. Ayolah, tariklah. Terakhir. Bungur. Aduh, ada juga bro. Oh, ini dia. Lubang besar ini bro. Itu ada mungkin ini. Bismillah, lubangnya besar ini bro. Ih kan, tarik bro langsung kan. Bro. Harus kena ini bro, cacing terakhir ini. Oke bro, mantap bro. Ini belut terakhir bro, saya sudah mau pulang. Sudah lapar ini bro, mau digoreng. Oke bro, terima kasih bro sudah ikuti video saya hari ini. Jangan lupa bro, subscribe ya bro, untuk yang belum subscribe. Oke bro, terima kasih.